Pour tous ceux qui portent au nu le français de souche, ceux qui n'ont que des injures raciales à la bouche, je rappelle qu'avant la souche, il y a les racines. Rien garantit 100% gaulois dès l'origine. Nos premiers envahisseurs, la Rome antique. Vous réprouvez l'usage de la monnaie unique, mais les Francs sont aussi nos ascendants barbares. Stop la frime fromager, t'as été germanique. Par ailleurs, nous étions tous des singes au départ. Nos multiples racines excluent l'idée de race et démentent les propos outrageants qui s'entassent. Les déclarations délirantes des fous du front, qui aimeraient sectionner notre arbre jusqu'à son tronc. Restez entre bûcherons, vous retournerez en rond. La souche xénophobe reste figée dans le temps. Elle ne s'élèvera jamais vers le soleil, si tremblante dans la peur et le froid grelottant, plantée là, sans mouvement, en éternel sommeil. Leurs brindilles mortes et sèches, juste bonnes pour le feu, pour nous détruire en jetant de la poudre aux yeux. Vous n'arrêterez pas le progrès ni l'évolution, pas au nom d'un enfer ni d'une sainte damnation. On se donne tant de mal pour nous enraciner, la dynastie Le Pen n'en finit pas de peiner, quitte à falsifier l'histoire de notre identité, faire taire, terrer les voix de la fraternité. Que notre arbre puisse être de bois de rose ou d'ébène, en quoi ça gêne, cela change un peu du chêne. Notre arbre peut bien se parer du béret rétro, comme il peut bien arborer une coupe afro, il prendra quand même un pastis à l'apéro. Si le cidre normand coule toujours dans sa sève, on ajoutera d'autres mélanges qui relèvent. Bien sûr, on boit au rouge du Beaujolais, comme le café latino, le thé à la menthe, tant de parfums, d'épices inconnues qui nous tentent, et de goûts nouveaux qui enrichissent nos palais. Pouvoir manger ou manier des baguettes magiques, chez nos boulangers, au resto asiatique. Sur nos marchés, les litchis, les noix de coco, le gingembre aphrodisiaque, c'est pas des chicots. Et des chansons d'ailleurs nous parviennent les échos. Il y a ceux que nos commerçants portent dans leur cœur, ces riches touristes qui, tels des oiseaux migrateurs, restent dans notre pays juste le temps de faire notre beurre. Afin d'aider notre arbre à se développer, nous avons fait venir en masse des immigrés. Lorsque les choses ne tournent pas à notre gré, on les érige en boucs émissaires pour nous duper. Tant de talents inexploités, de potentiel laissés de côté, derrière les murs gris des cités. Une perte pour la société, toutes ces bonnes volontés qui se sont effacées, ces branches qui n'ont pas pu s'épanouir et pousser. La faute entre autres à notre éducation déclassée. Mais les fans de Pétain ont la mémoire qui flanche, la fureur du fureur et la bêtise qui tranche. Leur acharnement à arracher certaines branches, à ignorer celles qui donnent divers bons fruits, qui nous font partager le profit de leurs produits. Si vous n'avez pas cette chance de voyager, vous découvrez d'autres cultures grâce aux étrangers. Parce qu'on a tant de connaissances à propager, chacun nos richesses locales à échanger. Mais surtout, nous avons le même globe à protéger. Bien avant l'histoire, il n'y a qu'un seul continent. C'est l'humanité qui dérive maintenant. L'étranger a son regard à apporter. Le contraste fait notre complémentarité. Grâce à la tolérance, nous bâtissons notre force, et nos différences renforceront notre écorce.